Rydyn ni gyd yn caru afonydd glân a ffyniannus, ond Mae rhai arferion ffermio dwys presennol yn effeithio ar ein hafonydd. Trwy wasgaru gwrtaeth a slyru ar yr adeg anghywir, mae gormod o faethynau'n mynd i'n hafonydd. Weithiau mae amseru gwael yn meddwl bod gwasgaru'n cael ei amseru cyn y rhagwely'r glaw trwm. Mae'r maethynau ar haen dop y tir ddim yn cael ei hymsugno, ac o ganlyniad mae'r slyru yn cael ei golchi yn syth yr afon. Wrth wneud hynny, mae'r maethynau'n tynnu unrhyw ocsigen o'r dŵr gan fygu pysgod a bywyd gwyllt, sy'n arwain at golli llawer o fywyd gwyllt sylweddol a blwm algaidd. Gall y blwm algaidd ddisbyddu lefelau ocsigen yn y dŵr ymhellach wrth iddynt bydru. Gall lefelau uwch o algau yn y dŵr atal golau'r haul a lleihau presenoldeb crafanc y dŵr, sy'n darparu bwyd a lloches i bysgod ac invertebratau. Mae rheoli pridd yn wael yn broblem hefyd ac yn arwain at golli pridd a ffosfforws. Mae gwaddodion o bridd sy'n mynd yr afon yn croni mewn cyrsiau dŵr gan llenwi'r bylchau yn y greian lle mae pysgod yn dodwy. Gall y silt fan hyn fygu wyau pysgod. Mae gwaddodion yn lleihau faint o olau sy'n treiddio i'r dŵr hefyd, gan amddiffadu'r planhigion o olau sydd ei angen ar gyfer ffotosynthesis, ac mae'r gronynau hyn yn amsugno gres o'r haul hefyd, ac o ganlyniad yn cynyddu tymheredd y dŵr. Gall hyn beri straen i rai rhywogaethau o bysgod, yn enwedig eog a brithyll, sydd angen dŵr oer a chlir i ffynnu. Gall da byw sy'n defnyddio'r dŵr difrodi glannau afonydd ac arwain at erydu, sy'n golygu bod pridd yn mynd i mewn i'r afon. Gallant hefyd gyfrannu'n uniongyrchol at lefelau uwch o maetholion yn y dŵr, trwy ymgarthu yn yr afon. Mae diffyg gwahanu dŵr glân a brwnt ar fiarthau ffermydd yn creu dŵr budur sy'n llawn maethynau. Mae rhain yn gallu llifo ein hafonydd. Does dim angen i ddŵr glaw sy'n disgyn ar fiarthau glân ac odoiau gael ei gasglu mewn pwll slyru, a gellir ei gasglu a'i ddargyfeirio'n syth i ffosydd neu i gadw fel dŵr yfed i dda byw. Fodd bynnag, rhaid casglu glaw sy'n disgyn ar fiarthau budur, gan y bydd yn cynnwys tail a maethynau eraill, a gall hyn achosi pwysau ar y lle storio slyru sydd ar gael. Gallwch gymryd camau i helpu ein hafonydd. Os ydych chi'n meddwl sut allwch chi wneud y newidiadau hyn ar eich fferm chi, gall prosiect Pedair Afon LIFE helpu. Mae'r prosiect yn gallu ariannu rhai mathau o waith cyfalaf fel ffensio, gwteri a chyflenwad dŵr amgen i dda byw. Os hoffech ddysgu mwy, cysylltwch â phrosiect Pedair Afon LIFE drwy e-bost.